Достар, бүгін сіздермен мен Нұрым. Сіздерге Clash of Clans-тан қандай база соғуға болады, соны көрсеткім келіп отыр. Қанеке бастайық. Мен бағана бастап келе жатқан. Бірінші бұны мен қағызға сызып алғам. Қазір сіздерге осы базаны соғуды өтінемін. Мұндағыны ашып қойғандарыңыз дұрыс. Қазір. Мінекей. Маған осындай базалар ұнайды. Мұндағылар ашылып кетіп жатыр. Қазір, достар. Шыдаңыздар. Мұндағыны ашып қойғаныздар жөн, өткен екі жақтан келіп, сол дравали шекке түседі. Оны қазір біз мұнда қоямыз. Мұнда жақсылап күтіп алуда, бұл күсіміз жоқ, осылай қойған дұрыс. Ал енді біз мұнда не қойға болады? Лавушка қоямыз. Жоқ, лавушканы әлі қоймаймыз. Әзірше осындайларды қоя тұрамыз. Мұнда мина қоямыз. Минадан сіздерге мұндан да алданып қалу мүмкін. Өйткені бұлар наменде кетеді. Сондықтан мына қатарларға бомба қойып қойыңыздар. Екі бомба қойсаңыз да жетеді. Луктар түсі өте жақсы. Енді сіздерден міне. Жоқ, мұнда кетейік. Қазір. Қайырды, мұнда қазір домстрейтілі семай қалды. Домстрейтіл, сен неге үлкен сән? Қазір, жоқ бұл башы семай қалды бұл жүрге. Кішкене көтерейік. Оф, түген жылдың қой сен. Бұлай жылдыста қалай болады екен? Оф, мұнада түсірге болады екен мұна мен. Енді онда патантисла скритни адамдарымыз мұны тосып алады. Барлық жерден менші осы жерге қойғандары дұрыс. Енді мұны және лавушка осыдан гиганттар жасау мүмкін. Енді бұл жерде өте жақсы бағады деп ойлаймын. Мұнда ашық. Тұбы жақы жақсы зашиды қою керек. Ивер. Бұны осы жерге тыққан дұрыс қойымын. Тұғып қойсақ өте жақсы. Бұдайын тесіланы мұнда қоятын болдық. Кешіріңіздер. Жоқ, біз бұны бұлай қойсақ қалай болады екен. Ой, гигантский бомбыда бар бұны. Құрдан бұсқа құрдамыз. Жоқ, сен ұдал дейтеміз керек жоқсың. Әзірше бірақ. Мұнда. Қалай қоямыз осылай. Енді бұл база мен көп жасамағам, сондықтан кешірім сұраймын. Біз мұнда, егер мұнда бұлай қойсақ, лавушка түсетінде қылып қойымыз керек біздің. Лавушкалар қайдасындар? Менде бұл төртінші орын деп, мен лавушкалар бірінші макс қып қоям. Дәл алдында түсетінде қылып, өткені варварлармен үсті басып алып кетеді. Жарты пайыз болса да. Осылай қоямыз. Осы дробалишке түсіп, пух, жарылат бәрі. Мұнда гигантский, мегамин екен, мен анау басқа жерден соған гигантский бомба жазылып тұр, соған мен әлі айтып тұрмын. Енді луктарды қоямыз. Мұнда тағы жасауы мүмкін, осы жақсы жауамыз. Сыртқа қоятындар да бар айтып ақшы. Осылай бұны жақсы жаппаса болмайды. Неге бұл дұрыс болмай қалған сияқты. Менше бұны бұлай қойсақ. Лукпен де өлтіріп қояды бұны. Жоқ.
Оларды осылай кішкене алыстап қоймасаңыз, олар лукпен алыстан атып өлтіретіндер де бар. Жақсы ойнайтындар оны басып та алады. Ол уақыт көп болып бара жатыр. Мен сіздерге тездетіп бітіруге тырысайын. Сіздер енді бұны жақындатып көре саласыздар. Өздеріңізге қалай ұнайды соны қосып алай қойыңыздар, бірақ осылай жерді істеңіздер. Осылай қалағанша қойыңыздар. Так, бір защитникті қояйын, болды, сіздермен қоштасамын. Келесі видео түсіруге әлі уақыт бар. Сау болыңыздар, достар. Осылай жерді өздеріңіз қойған жаңалар осындай мыналарды қоя саласыздар. Қалаған жерлеріңізге мен сіздерге уақыт көп болып кетті. Кешірім сұраймын. Сау болыңыздар, достар.